Tirga n tidet. Tamɛayt n yiwen ugawa i tuɣ zik d amerkanti. Nnan yekka acu ara yekk, ad yuɣal d aẓawali. Yeɣli di ddunit yeṭṭes, di tnafa kulci d tagrit, tamɣerrit ad tetti-yes, yaki-d aɣrum yectiq-it. Yiwen yiḍ segmi yettḥebbir, yeṭṭes tawi-t tnafa. Ɣef tergit kra ur yewɛir, yiwen uterras ataya. Ini-as zzher-ik yexḍa, si tmurt-agi yefferfer, ɣas ur tettnadi wara, aṭaka di Lezzayer. Azekka-nni tanezzayt ad yeṭṭef abrid qbala ɣer Lezzayer tamaneɣt, inadi lbext-is dinna. Akken ara yaweḍ ɣer din, yeɣli-d yiḍ anda yeṭṭes, ɣer yiwet n tmezgida akkin, ad iɛeddi yerr ɣur-s. Di kra n terbaɛt akkenni, imukar kken-d sin, ɣer yiwen wexxam ɛni, teddun akken ad t-id-ɛezzin. Akken kecmen ad akren, ssnen i Lḥesn at wexxam, seg yiḍes ad ten-id-ssekren, yelli-k yugaren a naddam. At wexxam mi ara d-kkren, f imukar bdun leɛyaḍ. Ddut a buh a medden, ffen-aɣ-d ay at leɛraḍ. Di lamin n lḥuma-nni, d iɛessasen-is ad gren, d tazzla ar wexxam-nni, ma yella kra ara leḥqen. Deg imukaren ad rewlen, yal wa d abrid ay yawi, di lamin i d-issawḍen ad yerr ɣer lǧameɛ-nni. Yafen agawa-nni yeṭṭes, yeɣli fell-as s teɣrit, armi d asmi tent-yumes, taggara ɣer lḥebs irr-it. Ad iqqim ussan tlata, wis rebɛa ad t-id-issufeɣ. Mi iwala ur yexdim ara, ini-as: "Ansi-k ad ẓreɣ?" Ini-as win: "Nekk d agawa." Ini-as lamin: "Ɛeslama-k, d acu k-id-yewwin ɣer da? Ini-yi-d deg leɛnaya-k." Inṭeq ugawa, ini-as: "Uqbel ad d-aseɣ ɣer dagi, am akken zun d aterras, di targit yebded-d ɣer-i. Yenna-yi zzher-ik d aɣrib, aṭaka di Lezzayer, dagi xas ur tettqellib, ɛnut ay ameddakel kker. Akken i d-wwḍeɣ iḍ-nni, iḍ-nni deg i yi-teṭṭfeḍ, ufiɣ-d lbext-iw dagi, d kra kan deg i txedmeḍ." Di lamin dɣa ad tt-id-yeḍs, yenna-as i winna: "Nnger-ik, dadda-k rwaḥ ɣer ɣur-s, mačči am kečč yuɣan iḍes-ik. Tlata d abrid i ẓriɣ, yiwen uterras di targit, yeqqar isel-d ak-iniɣ, awal ak-iniɣ ṭṭef-it. Ruḥ ɣer yiwen uxxam a gma, taddart n Bugni n Teslent, axxam iga akka d wakka, tajmaɛt terreḍ d tasawant. Attan tebḥirt ddaw-as, taferrant tama utaram, yiwet tmecmact ar tala-s, tdekkart nnig wexxam. Mi tewwḍeḍ ɣer-s tnadiḍ, seddaw tdekkart-nni, i tafeḍ agerruj tawiḍ, awi-t yefka-yak Rebbi. Meɛna ur as-uɣ ara awal, ḥṣiɣ s tirga mxalfa, i keččini ay abuhal i d-sleqḍen armi d da. Tmerrteḍ-d akk iman-ik, ttmara a gma ur k-terri, i k-id-yeddmen si tmurt-ik, i k-id-yessersen dagi." Segmi i as-yenna akka, ijbed-d kra n lmeṣruf. Ax, yenna-as: "Kker tura, ad tuɣaleḍ ay amencuf." Deg wawa ad yessusem, mi s-d-iɛawed targit-is. Ɣef uxxam-nni ad yefhem, d axxam-is deg yiman-is. Ad d-yeṭṭef abrid imiren, yawi-t-id akken i t-yewwi. Lɛin-as d iɛessasen, yetɣerreb d ayen issali. Akken ay yaweḍ s axxam-is, iddem-d agelzim ubrid, taɣuzi yeɛna amḍiq-is, akken i as-d-yenna Lamin. D-iwet tikkelt berdayen, d isuɣ: "A yemma drewceɣ!" Deg yiwet n tqellalt akken, teččar alarmi d ureɣ. Yuɣal segmi yekukra ad as-tuɣal d iɣirdem, deg ikerri i d-yessebra, ad s-t-yezlu d awessem. Armi d asmi ara yekfu, yawi agerruj s axxam-is, yerna akken acu ara yernu, yuɣal s wayla am zik-is. Tamɛayt-iw fiḥel ad tnadiḍ. Yezwar-d ccix i warrac, yenna-as: "A bedda ad twaliḍ, ruḥ ad d-tawiḍ aḥmanac. F lkanun d acu tettezziḍ, teqqimeḍ ay abeḥri ulac."